Bimeze handi muri Rugazi, komine Rugazi, zone ya Muzinda, aha gaca imbere ni Bugoma. Kubera haturiko turabagara ariko imvura ntabwo yaguye neza, bijanye nuko sinzi ibihe ko biriko birahinduka. Kare twara twimbura muga ubu nta cizere dufise ko tuzokwimbura neza nubwo bimeze uko imvura itagumye igwa. Egome kuko ikirere nticagenze neza. Ugereranije no mu myaka iheze, ndabona umwimbu ntuzogenda neza bivanye n'imvura. Kuko harya tuba tubibona ya bizogenda neza, ntabwo tuzoronka umwimbu uhagije. Hanyuma turetse n'ivy'imvura, ifumbire kugira idushikire ino biratugora cane. Kandi burya ifumbire irafasha, ariko iratugora kugira idushikire, iratugora cane. Aho uyiteze si uyitorera kuko naho bayitanga iratugora gose. Hanyuma bibaye n'ivyo, twosaba ubutegetsi buri ku giti kweri bwirukange tuze turaronka ifumbire bitagoye cane. Kuko urabona ntitwimbura tudasizemwo ifumbire. Tugiye ku mabotike naho usanga igiciro kirenze cane kandi ifumbire yaratanzwe. Egome hanyuma murabona ko umenga biragoye, ibiharage bisaba gufumberwa, ibigori bigafumberwa, ibintu vyose birafumberwa cane. Twosaba ko mwogerageza tukaza turayironkera hagufi. Sawa.